di naung mamungka pardongansaripeon hamu, naung manjalo pasupasu sian Amanta Debata marhite naposona. Jala di ari sadari on ma manggarar adat na gok tu hami hulahula dohot tu angka raja saluhutna. Mamboan ulos na ganjang sitorop rambu, parhitean jala tangiang nami ma on tu Tuhan. Anggiat marhite ulos on siganjang umur sitorop pinompar hamu. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua: Tubuan laklak, tubuan singkoru, i do dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmuna saur matua. Ima tutu. Asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma antong tondimuna, lujuluju nang pangomoan. Sahat solu pinasahat ni holena tu tao ni bontean, pasahathon nami ma ulos hela on tu hamu. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Gabe. Baen damang ma. Ima tutu. Tubuan laklak do inang, tubu singkoru. Tubuan anak do inang, tubuan boru. Asa marluga ma hamu di sada solu. Mangalului na ringkot dalan ni ngolu. Sai hot ma ho di hatuaon, tadingkon haposoon, tua pangalaho. Malo-malo ma ho boru marsiadopan, marsianjuan ma hamu marsada roha. Burju-burju ho borungku marsimatua, asa tanda ma ho inang boru na dear. Burju-burju ho borungku marsimatua, asa tanda